Ineyo ndifuna kuthokoza. Dzina. Dzina langa ndine Esnat Phalawala, amene ndimatumikira ku mpingo wa Jesus the Way, amenenso ndimakhala kuno kumudzi kwathu ndi Blantyre, amene ndikufunanso kuthokoza, kuyamikira pa maphunziro amene ndaphunzira kumalo pano, amene ifeyo taphunzira, amene ine andipatsa chidwi ndikundipatsa chilimbikitso. Ndimalankhula kunena kuti ineyo ndaphunzira Bible school imene ndinaphunzitsidwanso ndi azungu ena, koma izizi sindinaphunzirepo ndipo sitimazidziwa zopanga fertilizer, imene kuti mudzi wa kwathu kapena abale anga ndalimbikitsa kuti alime, amati salima poti fertilizer alibe. Koma ndawuza kuti musadandaule, limani, ngati uli kotheka ndibwera konko. Amati ayi, ndingokuwuzani, tingokambirana kuti muchite. Koma ndaona ndi zinthu zolimbikitsa komanso zopindulitsa pa zimene ifeyo taphunzira, moti ineyo ndi chilimbikitso kuti ino ndizichita, komanso anthu ena ndathandizanso kuti ino akhale apeze fertilizer kuti nawonso alime, chifukwa ndi zinthu zimene ifeyo tapindula pano. Mungatithokozera kumeneko kuti ifeyo tikuti zikomo, koma asatisirenso pompo. Ngati pali zinanso zotiphunzitsa, apitizenso kutiphunzitsa. Zikomo.